Mfethu, so banyanisile xa besithi apha kwenu niyaflya. Yeah. Hayi, bendingababhilivi. So ndithe banyanisile. First uba ngaba ndiflya, ufunani lo mtshayeli apha? Mfanini, lo mtshayeli sikuboleka kokwenu thina. Usho ukuthi Hayi, nawe kokwenu niyaflya ngoba sikuboleka kokwenu lo mtshayeli. Hayi, mna singabethana ngoku. Singabethana ngoku. Ulelani ngoku? Ndiyilwi mna bendikuwe ndixela cha. Ulelani? Hayi, senditsho uba singabethana. Hayi bo majita, kutheni kwamuncwana apha? Yabo uze bra, noma kangaka uwina ilotto? Yho, bra, ndiwine ngaphezu koko. Hayibo. Hayibo nyani. Ya, ndicufa uzivele by your own mpumlo mos. Nyhani vele. Mfethu, ndiyafunga naso ukuthi usondeze sandla apha kunokukhawunye ngoku. Kona ngubani lunuka yena? Lo majita, qakelani nantsi ihinti. Linyanyavula lasekazi eliya. Sis hotter than hell. Yho, ya niyadlala nina. Utshisa ukugqitha umlilo waseBig Nas. Ukile mfethu mos. Xa unesihogo on earth. Hayibo. Hayi mara asinayo ixesha logeza nokubhanxa. Makawuze negama lakhe, ngubani igama lakhe? Mandingandichithelanga xesha. Oko ndibhizi busuku bonke, funeke ndithi nqi. Mfethu ke, xa ungazomxelela, vele uyeke. Uyeke. Hayi nyhani bra, xa ungazixelela, just leave it. Oh, mani majita, mani naligama naligama. Ngumbali. Uzethu umjita wakhala. Hayi mfethu, kubuhlungu. Ndiyozikhiphani wena five ezantoni ngoku? Zisuka phi khona? Okay now. Ejo umbali wosulela uTazoro ngesifo ekwathiwa xa iye ekliniki siqala ubonwa ngaye. So phela kwathiwa angazihluphi noye esibhedlele ngoba makavele aye elantukeni emoshari ufile nje yonto. Mfethu, yazi kwamna ndisiva right. Hayi suka man. Kodwa besikuthanda mfethu. Ngase ngangafeli lapha phakathi uba ade aphishwe nje. Yeah.